Hola, bienvenidos a un nuevo video en este canal, donde hablamos sobre medicina veterinaria en el hogar. Mi nombre es Ismael Mesa y soy médico veterinario. En este video hablaremos sobre la dieta que debe llevar nuestros compañeros felinos, ya que elegir el mejor alimento para gatos será más sencillo si tienes claros los ingredientes y vitaminas que le hacen bien. Sigue viendo este video hasta el final si quieres conocer más. ¿Cuál es la alimentación correcta? Los gatos son carnívoros, lo que significa que su nutrición se basa en su mayoría en proteínas de origen animal. En estado silvestre, ellos comen pequeñas presas como roedores, aves y peces. Sin embargo, una vez que los gatos son hogareños, dependen de su guardián humano para todas sus necesidades nutricionales. Antes de traer tu nueva mascota a casa, aprende todo lo que puedas sobre qué comen los gatos. Darle comida saludable para gatos previene los problemas de salud y asegura un peso sano para su raza y nivel de actividad. Escoger el alimento para gatos más saludable puede llevar algún tiempo. Crea un plan de alimentación para el gato que sea simple y fácil de seguir. ¿Qué debe tener una comida completa para mis gatos? Los gatos necesitan los siguientes nutrientes para mantenerse sanos. Proteína. La proteína es esencial para los gatos. La proteína ayuda a promover el crecimiento de los músculos magros. Grasas. La grasa se encuentra a menudo en forma de ácidos grasos, como el omega 3 y omega 6. El exceso de grasa puede llevar al aumento de peso, pero la cantidad correcta de grasa puede ayudar a mantener sano su piel y pelaje. Fibra. Los gatos necesitan la cantidad correcta de fibra. Esta se encuentra en el arroz integral. Por ejemplo, favorece la salud digestiva y previene el exceso de gases y otros problemas gastrointestinales. Agua. Debido a su tamaño y nivel de actividad, existe con frecuencia la idea equivocada de que los gatos no necesitan mucha agua. Por el contrario, deben tener suficiente agua fresca disponible en todo momento. Los gatos necesitan bastante agua fresca y limpia diariamente para mantenerse sanos día a día. Deja agua suficiente para tu gato cuando no estés en casa. Puedes usar un tazón o una torre de llenado automático para que siempre tenga agua fresca disponible. Algunos gatos son exigentes con el agua que beben, así que asegúrate de mantener su tazón limpio y llenarlo todos los días. Una torre de agua de relleno automático es útil para casas con varios gatos. Proporciona agua fresca todo el tiempo sin necesidad de llenarla seguido. Vitaminas esenciales para los gatos. Los gatos también necesitan un buen número de vitaminas y minerales en su alimento. Estos normalmente en la vida silvestre están disponibles en sus presas, pero un gato doméstico debe recibir las vitaminas y minerales adecuados por medio de su alimento. Como las personas, los gatos necesitan vitaminas A, E, K y B. También se necesitan ácido fólico y pantoténico para un sano crecimiento y mantenimiento. Según la ciencia, los gatos por lo general no necesitan suplementos de vitamina C porque la producen naturalmente en su cuerpo, a diferencia de los humanos. Otros minerales que necesitan los gatos son el calcio, fósforo y yodo. La taurina, un aminoácido, es esencial para dar a nuestros gatos nutrición diaria saludable. Estas vitaminas, minerales y nutrientes deben darse a los gatos en el alimento que se les sirva. ¿Cómo puedo saber qué cosas no incluir en la alimentación de mi gato? ¿Cómo saber si el alimento que elegiste es el mejor alimento para gatos? Esto es un proceso de aprendizaje, y hay varias cosas que los nuevos dueños de un gato deben recordar cuando se trata de gatos y nutrición. Carbohidratos. Habrás notado todo un grupo de alimentos que no se han mencionado. Los carbohidratos. Las frutas, verduras y granos son carbohidratos saludables, pero los gatos tienen dificultades para digerir muchos carbohidratos debido a su intestino corto. Para evitar problemas digestivos, puedes alimentar a tu gato con alimentos premium de línea veterinaria recomendado por tu médico veterinario. Estos, por ser alimentos premium, contienen la cantidad justa de carbohidratos y es fácil de digerir. Nada de alimentos para humanos. Las sobras de la mesa son una vía rápida para la obesidad en gatos, añadiendo calorías sin una nutrición adecuada. Y nunca des a tu gato chocolate, bebidas con cafeína como cola o café, uvas o cebollas. Todo esto es tóxico para los gatos.
Los alimentos que incluyen estos ingredientes pueden ser mortales. Evita darle leche o lácteos. Aunque no lo creas, la mayoría de los gatos son intolerantes a la lactosa. Darle a tu gato un tazón de leche puede causarle gas, indigestión y molestias estomacales. No alimentes de más a tu gato. Como a ti, a los gatos les encanta el alimento. La diferencia es que no saben darse cuenta de que están satisfechos después de que han vaciado el tazón. Por lo tanto, es posible que tu gato pida más alimento seco o húmedo. Pero sin importar lo mucho que lo quieras, no debes sobrealimentarlo. Ceder ante cada maullido de tu gato provocará que suba de peso en un santiamén. Un gato sano debe ser esbelto. No es que quieras ver que le sobresalgan las costillas o huesos, pero al pasar tus manos por sus costados debes poder sentir una buena definición. Un gato con obesidad tiene rollos de grasa en el abdomen, laterales y cara y tiende a estar letárgico además de sus siestas normales. Algunos dueños de mascotas prefieren servir a sus gatos una forma de alimento por la mañana y otra por la noche. Por ejemplo, antes de ir al trabajo, puedes llenar el tazón de tu gato con alimento seco. Luego, cuando te vas a la cama por la noche, puede ofrecerle un pequeño plato de alimento húmedo. Este programa de alimentación en gatos lo mantiene en un peso saludable y le proporciona los nutrientes necesarios para su bienestar. ¿Se recomienda darle más de un tipo de alimento? Mucha gente se pregunta si los gatos pueden comer al tiempo comida seca y húmeda. Los gatos pueden vivir bien solo con comida seca, ya que les proporciona todos los nutrientes que necesitan, incluyendo fibra para una buena digestión. Si deseas complacerlo con alimento húmedo, puedes hacerlo cada tanto, teniendo en cuenta no exceder su ingesta calórica normal. Lee las etiquetas cuando compres un alimento de alta calidad recomendado por el veterinario para asegurarte de que reciba todo lo que necesita. Si te preocupa que tu gato no esté bebiendo suficiente agua, puede investigar complementar el alimento seco para gatos con alimento húmedo para gatos. Por último, existen gatos con necesidades especiales de alimentación y vitaminas. Si tu gato tiene problemas de salud, tu veterinario puede indicarte el alimento correcto para que obtenga los nutrientes adecuados para su condición de salud. Estas pueden ser problemas con el manejo del peso, gestación o lactancia, deficiencias, la edad, alergias o intolerancia al alimento y de salud renal. Si te gustó el video y aprendiste algo nuevo sobre tu mascota, regálame un like y activa la campanita para ver más videos de este tipo.